Il y a très longtemps, dans un ancien royaume africain appelé Kambala, entouré de grandes savanes dorées et de forêts profondes, vivaient deux garçons que tout le monde connaissait. Leurs noms étaient Sango et Mozi. Ils n'étaient pas frères de sang. Mais pour les habitants du village, ils étaient comme deux âmes nées dans le même destin. Depuis l'enfance, ils faisaient absolument tout ensemble. Le matin, on les voyait courir pieds nus dans la savane, poursuivant les antilopes ou lançant leurs lances en bois contre des arbres. L'après-midi, ils s'entraînaient avec les anciens guerriers du village. Les anciens leur apprenaient à manier la lance, à utiliser le bouclier et surtout, à protéger leur peuple. Parmi tous les jeunes du village, Sango était le plus courageux. Il n'avait peur de rien. Mais Mozi était le plus intelligent. Il observait tout. Ils réfléchissaient avant d'agir. Et ensemble, ils formaient une équipe presque invincible. Les anciens disaient souvent en les regardant: quand ces deux garçons deviendront des hommes, le royaume de Kambala sera plus fort que jamais. Les années passèrent. Les deux amis grandirent. Leurs corps devinrent puissants. Leurs regards devinrent déterminés. Et comme les anciens l'avaient prédit, Sango et Mozi devinrent les guerriers les plus redoutés du royaume. Sur le champ de bataille, ils se protégeaient toujours l'un l'autre. Si l'un tombait, l'autre le relevait. Si l'un était encerclé, l'autre arrivait comme une tempête. Leur amitié semblait incassable. Mais parfois, même les liens les plus forts peuvent être brisés par un seul sentiment. Un sentiment silencieux. Un sentiment dangereux. La jalousie. Un jour, une grande bataille éclata aux frontières du royaume de Kambala. Un royaume ennemi tenta d'envahir leur terre. Les guerriers furent appelés. Et bien sûr, Sango et Mozi étaient en première ligne. La bataille dura toute la journée. Le soleil brûlait la terre. La poussière remplissait l'air. Les cris des guerriers et le choc des lances résonnaient dans toute la vallée. Sango se battait comme un lion. Sa lance frappait vite. Son bouclier protégeait ses compagnons. Mozi, lui, combattait avec stratégie. Il observait les mouvements de l'ennemi. Il trouvait les failles. Grâce à eux deux, l'armée ennemie fut finalement repoussée. Le royaume de Kambala était sauvé. Quelques jours plus tard, une grande cérémonie fut organisée dans le village. Tous les habitants étaient réunis autour de la place centrale. Les tambours résonnaient. Les anciens étaient assis en cercle. Et au centre, se tenait le roi. Il se leva lentement. Le silence tomba. Le roi déclara d'une voix forte: le royaume a besoin d'un nouveau commandant pour diriger les guerriers. Les regards se tournèrent vers deux hommes, Sango et Mozi. Tout le monde savait qu'ils étaient les meilleurs. Le roi continua: le chef des guerriers doit être courageux, loyal et prêt à sacrifier sa vie pour son peuple. Il leva la main, puis annonça: Sango, tu seras le nouveau commandant des guerriers de Kambala. La foule explosa de joie. Les tambours commencèrent à battre. Les guerriers levèrent leurs lances en signe de respect. Sango s'agenouilla devant le roi avec humilité. Mais pendant que tout le village célébrait, un homme resta immobile. Mozi. Son visage ne montrait rien. Mais dans son cœur, une tempête venait de naître. Depuis l'enfance, il avait toujours cru que ce moment serait le sien. Il avait combattu. Il avait souffert. Il avait risqué sa vie. Et pourtant, c'était son meilleur ami qui recevait l'honneur. Ce soir-là, pendant que le village chantait et dansait autour du feu, Mozi resta seul, assis dans l'ombre, regardant les flammes. Et pour la première fois de sa vie, il se demanda: pourquoi pas moi? C'est à cet instant que la jalousie commença à grandir dans son cœur, comme un feu lent. Un feu qui, bientôt, allait tout brûler. Au fil des jours, Mozi voyait Sango recevoir les honneurs du village. Les guerriers le respectaient. Le roi lui faisait confiance. Et dans le cœur de Mozi, le feu de la jalousie grandissait. Une nuit, alors qu'il marchait seul dans la forêt, un étranger l'attendait. C'était un messager du royaume ennemi. Il lui murmura:
Nous savons que tu es un grand guerrier. Si tu nous aides à vaincre Kambala, nous te ferons roi. Le cœur de Mosi battait très fort. Devait-il rester fidèle à son ami? Ou saisir le pouvoir dont il rêvait? Cette nuit-là, il fit un choix. Le mauvais choix. Quelques semaines plus tard, Sango et ses guerriers partirent défendre la frontière. Ils marchaient dans une forêt dense. Mais ils ne savaient pas qu'une embuscade les attendait. Soudain, des flèches tombèrent du ciel. Les ennemis surgirent de partout. La bataille fut terrible. Sango se battait avec courage. Mais il remarqua quelque chose. Mosi n'était plus à ses côtés. C'est à cet instant qu'il comprit. Quelqu'un les avait trahis. Et ce quelqu'un était son meilleur ami. Après la bataille, Sango survécut. Et quelques jours plus tard, il retrouva Mosi dans les montagnes. Le vent soufflait fort. Les deux anciens amis se regardaient en silence. Sango demanda simplement « Pourquoi ?» Mosi répondit « Toute ma vie, j'ai vécu dans ton ombre. » La colère éclata. Les deux guerriers sortirent leurs lances. Le combat commença. C'était un duel entre deux légendes. La poussière s'élevait autour d'eux. Le choc des armes résonnait dans la montagne. Mais finalement, Sango réussit à désarmer Mosi. Il leva sa lance pour l'achever. Et puis, il s'arrêta. Sango regarda son ancien ami et dit « Je pourrais te tuer. Mais je ne tuerai jamais mon frère. » La lance tomba au sol. Mosi comprit enfin ce qu'il avait perdu. Pas un combat, mais une amitié. Honteux, il quitta le royaume pour toujours. Et Sango continua de protéger Kambala. Depuis ce jour, les anciens racontent cette histoire aux enfants du village. Car elle rappelle une grande vérité. La jalousie peut détruire une amitié. Mais le cœur d'un vrai guerrier reste toujours noble. Et l'histoire des deux guerriers de Kambala continue d'être racontée à travers les générations.